E ai ki ngā iwi o Tauranga Moana, ko te wāpu kē kei te whakararu i ngā whakatau a te Kōti Taiao e pā ana ki te hiahia o te wāpu ki te whakawātea i te huarahi ki ngā kaipuke nunui kia uru atu ki taua wāpu. Kei te ngangarehia tonu te take e hāngai ana ki ngā hiahia a te wāpu o Tauranga mō te keri hōhonu i te huarahi urunga atu ki te wāhi taunga kaipuke. Heoi, hai tā te rangatira nei, ehara ko rātou kai te tōroaroa i tēnei take. Ko aua kōrero anō e puta mai ana i a rātou, e kōrero ana mō te, mō te pūtea, ā, he aha tā koutou e hiahia ana, pūtea, ā-pūtea, ā, wērā kōrero katoa, engari tā, tā mātou e mea atu ana ki a rātou, kāre mātou i te kōrero mō te pūtea, e kōrero ana mātou mō te whakahē i tā koutou mahi. Ahakoa kua hikina atu tēnei tautohe e te Kooti Taiao, kia rongohia anō a te marama o Noema, ko tērā tonu hai tā te iwi kāinga, e kore rātou e piko inā kua 40 tau kē ngā one o taua wāpu e kerikeria ana e te wāpu o Tauranga. Kua ngaro, kua ngaro noa atu wētehi o ngā tāhuna mahi kai nei, mātaitai nei, mai, mai i tērā wā. Ana, pena ka whakawhānuitia, pena ka whakahōhonutia ngā awa ki roto i tō mātau moana, ka ngaro anō ko wētehi anō, irā kē te nui. Hoi anō ko tērā hei tā Tony Rainish o te Wāpu o Tauranga Moana. He wā nui kē tēnei i hikina ai e te Kooti kia taea ai e nā taha e rua ki te whiriwhiri kōrero mō te hanga o ngā kaipuke ka āheitia ai ki te kuhu mai ki tēnei wāpu. Ko te mea hoki, kāre anō kia tohungia e te ao kaipuke, kāre anō kia tohungia ko tēhea o ngā taunga kaipuke, ā, hei mahi tēnei mahi. Whāia te wā e kitea ai te ahu o tēnei take. Ko Hinerangi Goodman mō Te Karere.